Peb tus saib nyuj na, tus saib nyuj puag tim tshav nyuj puag tim no na. Hnub no wb ob kwv tij tuaj mus saib nyuj, tuaj mus saib nyuj saib ntev ntev lawm tsis tau tuaj mus saib nyuj li ces wb tuaj mus saib nyuj no tab sis mas tuaj txog ntawm no los kuj pom cov nyuj tsis tas thiab. Kab tias cov nyuj los tsis tas ces pom tsawg tus los lam pub ntsev rau tsawg tus xwb tso. Ib pliag ces wb ho yuav mus lawm tim teb qos no na yom, yuav mus saib cov qos, saib tus kwv ntawm cov qos, rau qhov tias xyoo no nws tsis cog cov qos Nyab Laj thiab tsis cog cov qos Suav lawm no na. Ces xyoo no nws cog cov qos Thaib no ces cia uas ib pliag wb mam li mus saib nws cov qos seb ho zoo li cas no na. Li thiab los. Peb toj no no cas los luaj no xwb tab sis mas nyuj haus tsis tas li. Nyuj haus tsis tas. Cov leej cov heev tshuav mas plaub tug los tsib tug li cas. Kuv li ces no ob tug loj ces muaj ib tug. Twb yog lub nyag hlawv teb lawm cas dej tseem tshuav na. Yog tsis tu lub dej no no ces kuv thiaj li tias tau los no ua qhab nyuj lawm no ces peb yuav tau nyuj ces peb thiaj cab tuaj ces xov ib tawm xov pog laub no. Tab sis cov Hmoob teb chaws no lawv tsis muaj, lawv tsis paub, lawv twb tsis pom lub hav dej ntawd. Lawv twb tsis tau tuaj laij, lawv twb tsis tau pom lub hav dej ntawd. Ces mas no peb ua teb txog ntawm ua qhov no kua sab tod ces ho kua kua tob ces thawm ib lub qhov no ntxiv thiab. Ob lub hav no puav leej thawm dej tag nrho. Kuv hais ua teb no, muab hais lawv cov nyob pem roob lawv tsis yeej peb qhov no. Lawv tsis yeej ho. Lawv tsis yeej qhov tias lawv tom xyuas lawv cov nyuj xwb. Ib xyoos no ces koj muag ib tug nyuag, ob tug nyuag coj los cawm koj lub koj khua kom koj txhob tshaib txhob nqhis xwb. Kom nplua nuj, koj nplua tsis tau, nplua tsis tau nuj, koj yug tsis tau coob na, tsis muaj tau peb plaub puas tus li tej neeg na. Ib xyoos no koj muag tau 10 tawm tus, 20 tus, cov heev loj loj ntawd tsis muaj na. Ib xyoos no koj muag tau peb tug heev, muag peb tug ntawd tas ces lwm xyoo yuav tos cov me ntawd rov loj li tus qub mas rov muag xwb no. Li ntawd tiag. Yog yus muab yug nyuj los ua txim qhab mas tsis tau. Puas ua kev qhaim qhov tias tej thaum yus muaj chaw siv es yus ho tsis tau rho nyiaj mus yuav lwm tus li, txawj yus khua khuas xwb. Li tiag. No txog qhov ua, yeej koj ua, ua qib ua qos li no. Peb nyob xyaw nplog, nplog coob no nplog txawj mus nqus kev lag luam sab nraud coj los ua no na. Txawj mus tsis tau npaum li xav coj los ua rau pej xeem sawv daws ua kom tau nyiaj. Peb nyob pem roob hais kawg ua kua txob muag nyuag qhiav tej no xwb muaj tsis tau nyiaj. Li ntawd tiag, li kuv tseem hais lawm, koj ntsia koj sim mus ua qhiav mas ua qhiav no koj ua qhiav deb deb xwb, koj mus ev tau, koj mus ev, muab laij tias yog koj mus ev ces coj los muag ces tsis tau tus nqi ev xwb twb tsis tau tus nqi qhiav ne. Yog tias los saum dab qaum xwb ne. Tej khoom xim khab kom muaj tau nyiaj mas txhob los lub dab qaum, los saum lub tsheb xwb mas thiaj los saum lub tsheb xwb mas thiaj li. Xyoo twg lawv koj ntsia me qhab xwb, koj hais tab laj xwb ces xyoo twg yus tsis muaj mas muaj nqi ntag lauj. Ub, paub tias yam no muaj nqi lawm lwm xyoo ua, sawv daws ua ntau ntau pawg. Nyob pem, kua txob zoo nqi kawg, lwm xyoo ua kua txob kuv muab kuv daim ib daim teb ntawd ua kiag kua txob. Paub hais tsis muaj neeg tuaj yuav mas qha xwb mas, qha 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 tau xeeb 10 tawm hnab kua txob qhua los tsis muaj neeg tuaj yuav li thiab ces ua no kua txob No cia li pwm tas. Tej no ces xiam yus sij hawm, xiam sij hawm, xiam sij hawm ib xyoos. Rau qhov tias koj twb qha mais tias yuav tau nqi kawg, sawv daws ua ntau ces tab laj qha no tab laj luag txooj kas tsis yuav ces mas no koj poob thiab. Khoom mas koj txhob ua tab laj, koj me qhab xwb mas tsis tau li koj ua rau npaum li xav. Koj npaum li xav no mas tsis muaj qhov poob li. Xyoo tsis tau los tsis poob koj tus dag zog. Tsis tau los yeej tsis poob tus dag zog. Koj ua tau ces yim huab tau rau koj. Ob peb xyoo no thiab ces sawv daws ces tseem cheem yog muaj cov es qib cov qos. Kuv ua thiab. Kuv ua ib qho thiab tab sis rov no tau mus khawb. Pem neb ntawd yuav tuaj mus rau sab Xais Nyab no xwb. Ces zaum no tab lub hoo nkas loj rau pem os. Tab hoo nkas loj ces yuav rau ntawd tiag. Hoo nkas loj ces nyob, lawv yeej hais tias hoo nkas loj npawb ib nyob hauv teb chaws Nplog ces yog lub pem no lawm no. Teeb rau ntawm ze ze thoob phiaj ua tod na. Hauv no na hauv tiag. Ces ua qhov tau mas lub hoo nkas loj. Yog tau cov qos, yog tias thauj tau muaj tus thauj, thauj cov peb cov kav qos peb cov cog no tuaj mus rau nej cog pem mas thiaj luaj. Koj ces ua tiag mas lwm xyoo kawg tuaj thauj. Tuaj thauj. Nws ntxoov ntxoo mus muaj nplooj ces nws ntxoov ntxoo roj ces koj cog tas rau koj mus luaj ib nyuag lwm rau xwb ces qos tuaj kiag saum ntuj lawm ces nroj hlob tau li na. Cov qos, qos ntxuj cib no. Qos ntxuj cib no na. Ho yog qos lwm yam mas lub nyag no nplooj zeeg tas, tshuav kav xwb ces no nroj hlob, cov lub nyag no ntsuab xwb xiab, tsis paub zeeg nplooj li. Cov no mas thiaj ntug ntau, ib cob no xam maj ntug txog no 17 yav mus has 20 yav hauv. Ho yog qos Nyab Laj mas koj txhob cia siab, qos Nyab Laj tej ces ib cob ob yam peb yam xwb. Peb ces cog qos Nyab Laj xwb thiab. Tej cob ces koj dawj tau los leej li leej xwb tsis muaj yam qos nyob hauv, pov cia li pov nram pawg qhuav xwb. Lawv no tsis tau nyiaj li, tsis tau nyiaj li.